AcroYoga yn gyfuniad o acrobatics a yoga. Mae e'n lot o hwyl a mae'n cyfle i adeiladu hyder a trust. Mae'n helpu chi i gryfhau ac i ystwytho'r corff yr un pryd. Mae hefyd yn eich chi deimlo'n dda achos mae'n rhyddhau stres ac ati. Yn gyntaf, ar ôl twymo y corff i fyny, mae rhaid i chi yna penderfyniad pwy fydd yr angor a pwy sy'n hedfan. Mae pob oedran gallu gwneud hyn. Sy'n byd well da boes fi yw pan fi'n dod lawr ar y llawr a ni'n chwarae a neud lot o AcroYoga. Mae traed yr angor yn dod i cluniau'r hedfanwr, yna gwthio y coesau i fyny. Mae'r hedfanwr yn ymlacio i lawr. Masaj bach i'r gwddwg a siglo'r ysgwyddau. Mae'r gwaed yn llifo lawr y corff a mae'r hedfanwr yn teimlo'n rhydd. Y bysedd at ei gilydd, ymestyn y breichiau. Ymestyn ochr i ochr. Mae hyn yn deimlad hyfryd i'r hedfanwr wrth iddo ymestyn ochr y cefn. Barney Superman? Mae angen i'r hedfanwr gwthio'n gryf trwy'r breichiau, ac os mae'n teimlo'n gryf, ymestyn un fraich ymlaen. Mae traed yr angor ar top y cefn a'i dwylo o amgylch y traed. Mae'r hedfanwr yn mwynhau ymestyn tu blaen y corff wrth agor y galon. Mam rhaid masaj y llaw ti nawr. Yna mae troed yr angor yn symud i lawr i'r penôl a mae'r hedfanwr yn defnyddio cryfder y co i symud i fyny i eistedd. Trio dod â'i hun i eistedd yn dawel ac yn llonydd. Yn ofalus, mae'r angor yn plygu pengliniau a mae'r hedfanwr yn ymestyn i fyny i sefyll, i balanso. Mae traed yr angor yn hwcio ei hun tu ôl i pengliniau'r hedfanwr, ac yna mae'n rhyddhau ei hun i lawr, ben i weired. Mae troi ei hun ben i weired yn danfon gwaed llawn ocsigen newydd i'r pen, sy'n teimlo'n rhyfedd ar y dechrau, ond mae'n rili llesiol i'r ymennydd. Hefyd, mae'n rhoi persbectif wahanol i chi. Mae'r hedfanwr yn codi i fyny i ddal ei hun fel koala bach. Ben i weired, mae'r hedfanwr yn dal i drad fel bwa. Dyma Noah Bobby. Mae e'n dod ac yn sefyll ar fy nwylo ac yna gwthio i fyny i sefyll yn gryf. Barod? Mae Noah mynd i hedfan.